Haleluia. Fakafetaʻi ʻEiki. Mālō, mālō Sīsū. Haleluia. Mālō Sīsū, fakafetaʻi ʻEiki. Ke tau lotu. Pea Tamai, mau hanga atu ʻi ho ʻatā ko eni. ʻAmanaki pē mau hū kiate koe. Mau te mau ʻo tokoni. Tokoni mai. ʻAfe ʻo Laumālie ke. Laumālie e tokotaha kotoa pē ʻoku meʻa mai. Mālō ʻEiki. Ngaahi huki kiate koe ʻi he poʻuli ko eni. ʻOku ou lotu kiate koe ke tāpuaki ʻo faifekau. ʻEiki, ko e ngāueʻanga ʻoku ne tataki. ʻEiki, politiaki. Mālō ʻEiki. Ko Pētelihema. ʻI he ʻAositelēlia. ʻI he hoʻatā ko eni. ʻE ka kinautolu ʻoku nau puke, mahaki fakasino, nau sino, ʻo manatua kinautolu e kupu ʻo kāingalotu. Siʻi Luanava, ʻo tamaioʻeiki. ʻOku ou lotu kiate koe he ngaahi fiemaʻu, ʻo e ngaahi taʻu ʻoku ʻi ai. Ko e toe pē mo e ʻoi. ʻOku mau fakafetaʻi, fakafetaʻi ʻEiki. Mālō Sīsū. ʻAki ha moʻui lelei ki he tokotaha. Fakafetaʻi ʻEiki. Fakafetaʻi, mau kaungā kau fakataha. Mālō ʻEiki. Mau toe ʻaki siʻi feʻiloaki vai. ʻA e mahaki fakasino. ʻOku ʻi ai hono sino. Mau lotu hake kiate koe Tamai. Mālō kiate koe. Mau tuku hake kiate koe. Mālō ʻEiki. ʻIlonga langilangi te mau pou atu ai, Yes, Lord. Amen. Amen. Tamai ʻo Saame. 118. ʻOku pehē mai, veesi 24. Ko e ʻaho eni, ko e ngaahi ʻa Sihova, ke ta fiefia ai mo nekeneka. Amen. Tau kei maʻu ha taimi pehē ke tau ʻunuʻunu mai ai ki hono Saione ke tau hiki e langilangi. Ko e ngeia mei he houa ko ē. Mau ʻatu e talitali loto fiefia ʻiate au pea ki he poate, ʻetau faifekau, ko e Sea, Lēkelēkia ʻAna Sea, houa ko eni. Pehē kia Haʻafangavai, ʻe ʻoku pē ke tau kei ko ia. Ka, ʻe pē hono hoa, hono kiʻi fāmili. ʻA e talitali fiefia. Pehē ki he kau ʻaʻahi. Nau meʻa mai. ʻO, toe ke tāpuekina kimoutolu. ʻI he houa ko ē. ʻA e fiefia, tau kei hiki pē mo ʻAkupatai. Tau kei kaungā pē fakataha he houa ko ē. ʻE ke tau toulekeleka. Tau fiefia ʻi heʻetau kei maʻu ʻa e kau toulekeleka. Nau kei tākiekina kitautolu ʻi he hoʻatā ko eni ke tau kaungā kau fakataha. Siʻi Hola, pehē ko ē kia Mele Palelei, pehē ki he kau tangata, Samisoni Maama, pehē kia Teu, Moni. Mo kimoutolu kotoa, aʻu ki heʻetau fānau tupu he ʻaho ko eni. Ko e kahaʻu ia ʻo hotau siasi. ʻĒmeni. Pea ʻoku ou fakaafeʻi heni ʻa e ʻAsa ke ne ʻunuʻunu mai ʻo tānaki ʻetau vahehongofulu, pea ke tau meʻaʻofa. ki ho kāinga lotu, mau lotu kiate koe ke tāpuekina ko e palōfita, kae foaki ki hoʻo ngāue naʻa mai. Mau lotu ʻi he lāngilangi mo e ia, mau lotu pē fāteunga ki he ʻAfiona, ʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Haleluia. ʻOku lelei ʻa Sihova. Te ʻi ai ange leʻo lau, lēngani ko ʻetau haʻu mei ʻapi ka ʻosi. Mālohi mo leʻo lahi. ʻOku lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. Haleluia, haleluia. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Ko e ʻaho ko eni hangē naʻe lau ki ai e taki. ʻO e ʻaho ko eni. Ko e ʻaho pē eni naʻe ngaohi ʻe Sihova. Ke tau fiefia, pea mo nekeneka ai. ʻIkai ke toe ʻi ai ha ʻaho, ko e ʻaho pē eni. Saame 100, veesi 4, ʻoku ne pehē mai. Hū ʻi hono ngaahi matapā mo e fakafetaʻi. Pea ki hono ngaahi lotoʻā mo e fakamālō. Mou fakafetaʻi kiate ia, pea fakamālō ki hono huafa. ʻĒmeni? Siasi ʻo Petelihema. Ko hēvani ia, ko e fakafetaʻi pē mo e fakamālō. Mo e hiva. Kapau ʻoku ke fiemaʻu ke ke ʻalu ki hēvani, practice atu he taimi ni ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō. Poleʻi he veesi ko eni kitautolu. Siasi ʻo Petelihema. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa. Ko e fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻEiki. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko hoʻo aʻu ki he pongipongi ʻe taha. Mānava e moʻui ko e ʻEiki pē. He ʻikai te tau ngāue paʻanga tautolu ke kumi ʻaki ha mānava. Mole ke mamaʻo. Ko e meʻa ke tau mahuʻingaʻia ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻEiki ʻi he ʻaho kotoa pē. ʻOku kiʻi hanga hake hoʻomou tafaʻaki. Fai pē meʻa ko eni ʻoku ou tala atu. Hanga ki he tafaʻaki, hanga pē ha foʻi malimali. ʻOua te ke toe lea, foʻi malimali pē. Ko fē ho hoa ʻofaʻanga faifekau Mōsese? Ko ia mou hanga ki he tafaʻaki, ʻai pē foʻi malimali. Feʻunga ia. ʻIloʻi mei he Sāpate kuo ʻosi ki he Sāpate ko eni ko e fuʻu ʻaho lahi ia. Mau fakamālō ko e ʻuhinga ko e lotu hūfia ʻoku fai he Tokonaki, mau femātaaki ai. Ka ko e Sāpate ko eni ko e fuʻu ʻaho lahi ia. ʻOku pehē pē haʻate fiemaʻu ke te sio ki hoto ʻofaʻanga. ʻOku te fiemaʻu ke te sio ki ai he ʻaho kotoa pē. Haʻu e fakalakalaka, ʻoku ʻi ai e kiʻi telefoni, ʻoku ʻi ai e kiʻi vitiō kolo. ʻOku moʻoni, ē? Ka ko ʻetau haʻu ko e siasi ʻo e ʻEiki. Sāpate fiemaʻu ke tau sio ki hotau tokoua, pea hotau tuongaʻane ʻi he ʻEiki, ʻi he tamai, pea mo e faʻē. ʻA ia ʻoku pehē pē, ʻetau haʻu ko ē ki Saione ʻEiki he Sāpate kotoa pē, fiemaʻu ke te sio ki hoto tokoua. Haleluia. Sio ki hoto tuongaʻane ʻi he ʻEiki. ʻĒmeni. Ko e ʻuhinga ko e Sāpate uike kuo ʻosi ki he Sāpate ko eni, ke tau ʻilo ʻa e anga e moʻui, ʻa e vaka ʻo e mate. Mālō pē ʻoku tau lava mai ki heni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha kuo hūfia e vaka ʻo e mate ʻi honau loto fale. Ka ʻoku tau lea pē mo e fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Kole ke mou meʻa ke mou nofoʻanga, ke kamata ʻetau hū pea mo e fakafetaʻi ʻi he ʻaho ko eni. ʻApā Tamai, ko ʻemau Tamai fakahēvani ʻAfiona, mau fakafetaʻi, mau fakamālō ʻi he momeniti ʻo e moʻui. Mau fakamālō ko e ʻuhinga ko e tauhi ʻofa ʻa e ʻAfiona kuo fai mai kiate kimautolu. Ka naʻe ʻikai koe Sīsū, ke te mau ʻilo te mau ʻi fē he ʻaho ko eni. Ka ʻoku mau ʻilo ko e kelesi ʻa e ʻAfiona, ʻEiki, ʻa e hū mo e fakafetaʻi, ʻa e fua homau loungutu, ʻEiki, ke ke langilangiʻia pē ʻi he meʻa kotoa pē, Sīsū. Mau kole e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole ke ke lava atu ki ho tokoua ʻi ho tuongaʻane he ʻEiki, talaange ki ai ʻoku ʻofa atu ʻa Sīsū. Haleluia. Haleluia. Fakafetaʻi ʻEiki. Mālō Sīsū. Fakafetaʻi. Tau fakataha ʻe feohi fiefia, ʻEua, ʻEua ʻi he maama, ke tau feʻofaʻaki kae ʻoua ke ne haʻu, ʻEua, ʻEua ʻi he maama, ʻEua ʻi he maama, ʻEua, ʻEua ʻi he maama. Fakafetaʻi Sīsū. Mālō ʻEiki. Mālō ʻEiki. Fakafetaʻi atu ʻEiki. Thank you, Jesus. Mālō ʻEiki. Fakafetaʻi ʻEiki. ʻIo, ko ʻemau lea pē ia ʻemau hiva. ʻIkai ke toe ʻi ai ha taha. Mau hiki e ʻAfiona ke māʻolunga taha. Mau hiki e ʻAfiona ke māʻolunga taha. Ko ʻemau lea ia he ʻaho ko eni, Sīsū. Mo e fakafetaʻi homau loto. Naʻe lea e fakafetaʻi mo e fakamālō hoko naʻe pānamu kakala ki he ʻafio mai ʻAfiona, Sīsū. Ngaahi meʻa kotoa pē ʻEiki, te mau hoko ki ai he efiafi ko eni, ke ke langilangiʻia pē koe. Mau kole ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni, ʻēmeni. Praise God. It appears very new for some of us. Hence why we have interpretation today. Naʻa ʻoku ʻi ai pē ha Tonga ʻoku ʻikai ke fuʻu mahino ki ai ʻetau lea faka-Tonga, ʻe lava pē ʻo lave ki In case there are some Tongans here that are not aware of the Tongan language. Teʻeki ke kamata ʻetau malanga ki he efiafi ni, ʻoku ou fakahoko atu pē kiʻi fanongonongo ko eni, naʻe ngalo heʻetau tangata naʻa ne tataki kitautolu, naʻa ne toki mono mai kiate au. Before we begin our sermon this afternoon, I'd just like to share with you a short notice that's just been passed on to me. Ko e ongoongo mei he taki ko ē kakai tangata, ʻe fai ʻetau polokalama he ʻaho Tokonaki ki falelotu ni pē. From the men's leader, there'll be a program for the men's fellowship department this Saturday here in the church. ʻOku tonu nai ʻeku sio ko e 1 PM. Apologies. So the gathering will be hosted at the leader's house at Siaosi and Saloni's house on Saturday at 1 PM. Mālō ʻaupito. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻIkai ke ngata ai, kole atu siasi ke mou mālōlō mai he ʻosi ʻetau malanga, ke fai haʻatau kiʻi ako hiva, vave ʻetau konifelenisi. Also ask you all, please, to the church to please stay behind. We're gonna have a quick look at our song that we will be singing at the conference. Mahalo ko ia pē, ka toki ʻi ai ha polokalama ʻe manatuʻi, ʻe toki fakahoko atu pē heʻetau sekelitali he tau pē. Siʻa Tamai, ʻĒmeni. Fakafetaʻi homau laumālie ʻi he efiafi ni. Tauhi lelei mo e tauhi ʻofa ʻoku fai ki heʻemau moʻui ʻo mau toe aʻusia mai ai ʻa e efiafi fakakoloa ko eni, ʻoku mau lau ko e fakakoloa he ʻoku mau fevakavakaiʻaki ʻi he fale ʻo Pētelihema. ʻOku ʻikai ha taha ʻe hoko ki ai ha faingataʻa, ʻoku ʻikai ha taha ʻe hoko ki ai ha mamahi, pea ʻoku mau ʻilo ko e foaki kelesi, pea mo e tauhi lelei taʻemaʻataʻatā pē ia ʻa e ʻAfiona. Mau hanga hake kiate koe, ko e ʻuhinga ko e konga mahuʻinga taha ʻemau polokalama ki he efiafi ni. Ko ʻemau fanongo ki hoʻo folofola, ko ʻemau fanongo ki he leʻo ʻofa ʻa e ʻAfiona. Lea mai ʻEiki ʻi hoʻo folofola, he ʻoku fanongo ho kakai kiate koe. ʻOku ʻikai ke nau ō mai nautolu ke nau fanongo kiate au. Ko ʻenau ʻi heni, ke nau fanongo ki he leʻo ʻo e Laumālie. Fakaaʻu pē koe ʻa e malanga ʻo e efiafi ni ki he loto ʻo e tokotaha kotoa pē ʻoku fakatatau pea mo ʻenau fiemaʻu. Ke ke maʻu ʻa e langilangi, pea mo e kolōlia, mo e nāunau ʻo taʻengata pea taʻengata, he ʻoku ʻaʻau pē ia ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Neongo naʻe ʻosi fai e talitali. Even though we've already had our introduction, Ka ʻoku ou fie fakahoungaʻi e lotolotonga ʻo e ʻOtua ʻoku ʻi heni pea mo kitautolu. But I'd like to acknowledge the Holy Spirit, who is among us here in His presence. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku ou fie fakahoungaʻi siʻi kau fefine Saione, Hola, kau Māmele, mo kinautolu kiʻi toʻulekeleka ange. Not only that, but I'd also like to acknowledge our elderly women, who are Sister Hola and Sister Mele, and also our younger generation. Pehē foki ki he mātuʻa tangata, Samisoni. And also to our men's department, Brother Samsoni and also Brother Nase. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku ou vakai atu ko Nase eni. Praise God that I see our brother Nase here with us. ʻI he tautu he sea ʻa e leʻo matapā. And still sitting beside the door. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Pea mo kimoutolu kotoa pē, fakahoungaʻi ʻaupito hoʻomou lava mai ke fai ʻetau lotu. And also acknowledge every single one of you who are able to be here with us this afternoon. Ke tau fanongo fakataha ki he folofola ʻa e ʻOtua. That we all get to listen to the word of God ʻI he efiafi ni. This afternoon. Ko e tohi, ko e folofola te u lau atu ʻi he efiafi ni. The scripture that I want to share with you all today. Ko ia ʻe fai mei ai e vahevahe ʻo e efiafi ni. And that is where our sermon will be based from. ʻOku toʻo ia mei he tohi ʻa Lute. Taken from the book of Ruth. Veesi 1 ki he veesi hono 18. Verse 1 to 18. Tuku pē muʻa ke u lau atu mei he veesi hono 8. Let me read from verse Ko e ʻuhinga ko ʻetau taimi. 18 because of our time. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. And this is what it says. Pea naʻe pehē ʻe Naomi ki heʻene ongo taʻahine ʻi he fono, Mo ō ʻo fakatouʻosi pē ʻo foki atu takitaha ki he fale ʻo ʻene faʻē. Ke fai ʻofa ʻa Sihova kiate kimoua ʻo hangē ko ia kuo mo fai ki he pekia pea mo au. Ke tuku ʻe Sihova ke mo ʻilo ʻa e fiemālie fakatouʻosi pē ʻi he fale ʻo hoʻomou noho. Pea naʻe toki ʻuma ia kiate kinaua, pea naʻa na hiki hona leʻo ʻo tangi. Pea naʻa na pehē kiate ia, Ko e moʻoni te ma ō mo koe ki ho kakai. Pea naʻe pehē ʻe Naomi, ʻA ʻeku ongo taʻahine, mo foki atu, ko e hā te tau ō ai mo au? He ʻoku kei toe ha tama ʻi hoku fatu koeʻuhi ke na hoko ko hoʻomou noho? Mo foki atu ʻa ʻeku ongo taʻahine, pea ʻalu ʻi homo hala, he kuo u motuʻa fau ke toe maʻu haʻu noho. Ka ne u pehē ʻe au, ʻoku ou ʻamanaki lelei, pea ka ne maʻu ʻe au haʻu noho he pō ni foki, pea u fanauʻi ʻa e tama tangata, he te mo tatali ki ai ke ʻoua ke na tupu? Te mo faʻa tatali ki ai, pea ʻoua naʻa maʻu haʻu noho? ʻE ʻikai ʻa ʻeku ongo taʻahine, he ʻoku ou mamahi lahi koeʻuhi ko kimoua ʻi heʻene mafao mai ʻa e nima ʻo Sihova kiate au. Ne? Pea naʻa na pehē foki kiate ia, Ko e moʻoni te ma ō mo koe ki ho kakai ʻio. Pea naʻe pehē ʻe Naomi, ʻo veesi hono 12, Mo foki atu ʻa ʻeku ongo taʻahine pea ʻalu ʻi homo hala, he kuo u motuʻa fau. Veesi hono 13, He te mo tatali, veesi hono 14. Pea naʻa na hiki hake hona leʻo ʻo tangi. Pea ʻuma ʻa ʻOpa ki heʻene faʻē ʻi he fono, ka naʻe pikitai ʻa Lute kiate ia. Pea pehē ʻe ia, Vakai, kuo toe liliu atu ʻa ho tokoua ʻi he fono ki hono kakai, pea ki hono ngaahi ʻotua. Ke ke foki koe ʻo muimui atu ki ho tokoua ʻi he fono. Pea naʻe pehē ʻe Lute, ʻOua naʻa ke kole ke u liʻaki koe, pe ke u foki mei heʻeku muimui ʻiate koe. He ko e potu ʻoku ke ʻalu ki ai, te ta ō ai. Pea ko e potu te ke mohe ai, te ta mohe ai. Ko ho kakai ʻe hoko ko hoku kakai, pea ko ho ʻOtua ko hoku ʻOtua. Ko e potu te ke mate ai, te u mate ai, pea te u tanu ʻi ai. Ke fai pehē ʻe Sihova kiate au, pea lahi hake, ʻo kapau ʻe ai ha meʻa te ta māvae ai, ka ko e mate pē. Pea ʻi heʻene vakai ʻoku loto mālohi pē ia ke na ō mo ia, naʻe tuku ʻene kei lea ki ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. ʻOku ou fiemaʻu pē ke u ʻomai e kiʻi fakakaukau ko eni ke tau fakamamaʻu ki ai. I just want to share, bring this topic for us to think about. Ko e ʻofa ʻoku taʻe ʻi ai hano ʻuhinga. That love has no meaning. Ko e ʻofa ʻoku taʻe ʻi ai hano ʻuhinga. Love has no meaning. Mahalo ʻoku mou fakatokangaʻi ko e tohi ʻa Lute, ko e taha ia ʻa e tohi ʻoku fakahingoa ki ha ongo fefine ʻi he folofola. Maybe you realize that the book of Ruth is named after these two women. Ko hai e hingoa e tohi ʻe taha? Anyone here knows of another book? Esther. The book of Esther. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. ʻIkai ke ngata ai ko e tohi ʻa Lute. But not only that, the book of Ruth. Ko e taha pē ia ha Senitaile ʻi he folofola ʻoku fakahingoa ki ai ha tohi. Is one of the Gentile that is named after this Ruth. Amen? Amen. Ko e tohi ʻa Lute, pea ko Lute. The book of Ruth and Ko e taha pē ia ha taha ʻi he lineage pe ko e tukufakaholo mai ʻo Sīsū. Was one of the women that in Jesus' generation who was named in the Bible. Ko e talanoa ko eni ʻo Lute. The story of Ruth. ʻI ʻIsileli, ʻi he hisitōlia ʻo ʻIsileli. In the history of Israelite. ʻOku lau maʻu pē ia he taimi ʻo e ututaʻu. It is read every time of the harvesting. He ʻoku ou tui, ko e talanoa ʻo Lute. And I believe the story of Ruth. Mahalo ko e veesi pē 25. I believe there's only 25 verses. Pea ʻoku ʻuhinga ia ke lau fakaangataha pē ʻo e toe mālō. And the meaning of it is to continue reading it. Ka te u fakamamaʻu pē he vahe ʻuluaki. But I want to focus on Ka ʻoku ou kole atu, chapter 1. And I ask of you, Ka maʻu ha faingamālie ʻi ʻapi. If you have time at home, Ko e kiʻi vahe pē ʻe fā, ko e veesi pē ʻe 85, mahalo miniti ʻe 20 pē hotau. There's only 85 verses and, you know, to take time to read these verses. ʻI he kamata ko eni e tohi ʻa Lute, kapau naʻa ke fanongo lelei. The beginning of the book of Ruth, if you had listened carefully, ʻOku fakahā mai e taimi naʻe tohi ai e tohi ʻa Lute. It reveals to us ʻA e taimi, ē? Time. Tala mai ki he taimi ʻo e kau fakamaau. The time of judgment. Ko e taimi ko eni ʻoku ʻiloa ia he hisitōlia ʻIsileli, ko e taimi fakapoʻuli ʻaupito ia he hisitōlia ʻIsileli. And this was during the darkest moments of the time in Israelite. Naʻe, ke taimi ko eni ʻIsileli, ko e taimi naʻa nau hangē pē ʻoku nau ʻalu sēkolo pē. And during this time in Israelite, it was like they were just going round and round. Nau fai angahala. They would sin. Tuku mai he ʻOtua honau fili ke puleʻi nautolu. And God will give them their choice for them to choose from. Lahi ʻenau mamahi, nau tangi ki he ʻOtua. Many times that they will cry and suffer and cry to God. ʻOmai leva he ʻOtua e fakamaau. So then God will bring a judge. Ka ʻi heʻenau ʻomai ko e fakamaau pea nau fiemālie. But when the judge was brought forward and when they were at peace, Momeniti pē mate e fakamaau. The moment that the judge passed away, Foki ʻa ʻIsileli angahala. Israel returned back to sin. ʻOmai honau fili ke puleʻi nautolu. Their choice was Nau tangi ki he ʻOtua. So then they cried to God. ʻOmai e fakamaau ke fakatauʻatāinaʻi kinautolu. So then the judge was brought forward back to them. Ko ʻene mate pē e fakamaau. And when that judge passed away, Foki ʻa ʻIsileli ke fai angahala. Taimi fakapoʻuli ʻaupito ʻi he hisitōlia ʻo ʻIsileli. Israel was one of the darkest moments in Israel. ʻI he fakaʻosi e tohi ko eni te ke laveʻi ai. You know, in the end of the story, you'll realize Naʻe ʻikai ke ʻi ai hanau tuʻi ke ne taki kinautolu. That there was no king for them to rule, Pea naʻe fai he tokotaha kotoa pē ʻo fakatatau mo e meʻa ʻoku mālie ʻi hono mata ʻoʻona. And they will only do what their flesh desires from. Ka ʻi he talanoa ko eni ʻo Lute, ʻi he lotolotonga e fakapoʻuli e hisitōlia ʻIsileli. But in the story of Ruth, during these dark moments in Israel, ʻOku ʻi ai e maama ai. There was a light. ʻOku kei fakahā pē he ʻOtua ʻa ʻene ʻaloʻofa ki ʻIsileli, And God still reveals his glory in Israel. Amen? Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻI he kamata e talanoa ʻoku ʻomai kitautolu ki ha taha ʻo e tangata ʻo Pētelihema. You know, in the beginning of the story, it gives us this story. Tau ʻilo kotoa e ʻuhinga Pētelihema. We all understand the meaning of Bethlehem. The house of bread. Ko e fale ʻo e mā. Ko e fale ʻo e mā, the house of bread. Amen? Amen. Tala mai ko e tangata ko eni naʻa ne hiki hono fāmili. He said that this man, they shifted Mei he fonua e talaʻofa. From the promised land. Ki he taha ngaahi fonua ko e fili ia ʻo ʻIsileli. To one of the chosen lands or the town of Israel. ʻA ia ʻoku ʻiloa ko Moape. And that town was called or known as Moab. Heʻikai ke u toe fuʻu talanoa ki he hisitōlia Moape, ʻoku ou tui ʻoku mou laveʻi pē meia Lote. You know, I'm not gonna share much of the story of Moab because you know. Ka ko e taha eni e fonua naʻe taʻofi he ʻOtua ke mali ki ai ʻa ʻIsileli. That when Israel married, Ke ʻi he temipale ʻi Selusalema, naʻe ʻikai ke ngofua ha Moape ke hū ki he temipale. No Moab was allowed to enter this Naʻe ʻikai ke fiemaʻu ke nau femaliʻaki, naʻe ʻikai ke fiemaʻu ke nau feʻaluʻaki. They were not allowed to marry one another or go within one another. He ko e taha eni he taimi e kau fakamaau. Because this was during the judgment days. Ha fonua naʻa ne hanga ʻo oppress, pe naʻa ne hanga fakamamahiʻi ʻa ʻIsileli. A town that was suffering. Pea ko e ʻuhinga ia naʻe ʻave ai he tangata ko eni ʻa hono mali. And this is why this man brought his wife. Pea ne ongo fānau tangata ʻe toko ua. And her two sons. Ke nau hiki mei he fonua talaʻofa To move from the promised land to Moab. Ki Moape koeʻuhi tala mai naʻe ʻi ai ʻa e honge. Because there was a famine. Pētelihema ko e fale mā. Bethlehem, the house of bread. Tō e honge. There was a famine. There's no more bread in Bethlehem. Naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha mā. No more bread in Bethlehem. Anga fēfē ke ʻikai ke toe ʻi ai ha mā ʻi Pētelihema? How is there no more bread in Bethlehem? Mahino pē ko e honge ko eni naʻe fuʻu mālohi ʻaupito. And we understand that this was a very strong famine. Ka ko e meʻa ʻe taha ʻoku ou fie fakatokangaʻi Pētelihema. But one thing that I realized, Bethlehem, ko e honge ia, that famine, fakahoa ki ʻIsileli, in comparison to Israel, naʻe ʻikai ke hoko maʻu pē ia ko e ʻuhinga ʻoku lahi e laʻā. It didn't happen all the time because of the sun. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Naʻe ʻikai ke hoko maʻu pē ia ko e siʻisiʻi ʻa e ʻuha. It didn't happen all the time because of the rain. Naʻe ʻikai ke hoko maʻu pē ia ko e lahi e locusts. It didn't happen all the time because the many locusts that they eat the plants. Ko e honge tautautefito ki ʻIsileli. Famine was based and targeted in Israel. Ko e fakaʻilonga ia e fakamaau ʻa e ʻOtua, he mavahe ʻa e kakai ke tauhi ʻaitoli. Was a sign of the judgment of God. Pe ko e mavahe ʻa e kakai, pe ko e fai angahala ʻa e kakai. Or the sin of men. Pea ʻoku fakahoko ai taʻofi he ʻOtua e ʻuha. So that is why God stopped the rain. Koeʻuhi ke ʻoua toe ha hāvesi he funga fonua. So that there will be no more harvesting on land. Ka ko hono ʻuhinga pē ʻona. But the only reason why, ke nau tangi mai kiate ia. So that the people can cry out to God. Ka ne hanga fakaai. So that he can provide. Ka ne hanga fakamolemoleʻi kinautolu. And that he can forgive them. Ke toe ʻomai kinautolu ke ofi ko hono kakai. And bring them closer to him. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Hingoa e tangata ko eni ko ʻElimeleki. You know, this man is called Elimelech. Ko e ʻuhinga ʻi he lea faka-Hepelū e hingoa ko eni ko ʻElimeleki. And the meaning for this name, Elimelech, in Hebrew, My God is King. What a name. Ko e ʻOtua ko hoku Tuʻi. What a name. ʻElimeleki. Elimelech. Ko e ʻOtua ko hoku Tuʻi. That my God is my King. Ko e ʻOtua ko hoku Tuʻi, ko e tuʻi kotoa pē ʻoku ʻi ai hono tofiʻa. You know, every king has a inheritance. Pea ko e meʻa fakaʻulia ia ko e hingoa e tangata ko eni ko e ʻOtua ko hoku Tuʻi. And we know that this God is the king. Ka ne liʻaki ʻe ia e fonua talaʻofa. But he was able to let go of the promised land. Kae ʻalu ia ki he fonua ko Moape. And go out to the land of Moab. Talamai ko hono uaifi ko Naomi. You know, his wife was Naomi. Ko hono foha ʻe taha ko Kilioni. And he had one son, Gileon. Pea ko e foha ʻe taha ko Maloni. And the other son was Mahlon. Talamai ko e kau Pētelihema. And said that there were Bethlehems in Judah. Ko e hā e meʻa te ke liʻaki ai ʻa Pētelihema? Question is, how can you leave Bethlehem? Ka ke ʻalu ki Moape. But you're able to go to Moab. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Talamai he talanoa naʻe ʻikai ke fuoloa. The story said that it wasn't long. Talamai kuo mate ʻa ʻElimeleki. That Elimelech passed away. Toe pē fefine mo ʻene ongo tama tangata. And only the woman and the two sons. Pea talamai naʻa na hanga ʻo ʻomai hona mali mei he kakai ʻo Moape. And said that she bought their wives from the people of Moab. Ko e ʻuluaki ko ʻOpa. The first name was Orpah. Ko hono ua ko Lute. And the second name was Ruth. Pea ʻi he taʻu pē ʻe 10. And in 10 years, mate fakatoloua e ongo. Both sons Ongo tama ʻa Naomi. Passed away. Toe pē ʻa Naomi. So only Naomi was left. Pea mo e ongo mali. And her two daughter-in-laws. ʻA hono ongo foha. The two wives of her sons. Mate husepāniti. The husband passed away. Mate mo e ongo foha. Her sons passed away. Pea ʻi Moape he taimi ni. And they were in Moab at the time. Kau uitou ʻe toko tolu. Three widows. ʻI he taimi ko eni, ʻi he hisitōlia. During this time in the history, ʻoku lava pē ke mate uitou he fiekaia. Widows can pass away because of hunger. Lahi ʻaupito hono liʻekina e kau uitou. And many widows are left alone. Ko ia ai ka uitou ha taha, ʻoku ʻikai ke faʻa ʻi ai ha ʻamanaki ki heʻene moʻui. So if there is a widow, there is no hope for them. Ka ʻi he ʻosi e taʻu ʻe 10. But after 10 years, fanongo ʻa Naomi, when Naomi heard, kuo ʻaʻahi ʻa Sihova ki ʻIsileli, that when God pea ko e fale ko ia naʻe ʻikai ke ʻi ai ha mā, and when the house that had no bread, kuo ʻi ai ʻa e mā. There is bread. Taʻu ʻe 10, kāingalotu. 10 years, church. Mou ʻilo ha meʻa? You know something? Faingataʻa, faingataʻa ke ke toe foki ki he ʻOtua. You know, it is very difficult for us to return back to the Lord if you have forsaken him. Mou fakatokangaʻi mo ha meʻa taha. You know, if you realize another thing. Ko e toki taimi pē ʻe hala ai ʻa e fale ʻo e mā he mā. That when there is something that is wrong in the house of the bread, ko e tauhi ʻaitoli ʻa e kakai pe ko ʻenau fai angahala. That is when the people will make sin and serve idols. ʻE pehē pē mo Pētelihema, fale ʻo Pētelihema. The same with the house of Bethlehem. Ko e meʻa pē ia he ʻikai ke toe maʻu ai ha mā. When we have no longer fine bread ʻi Pētelihema. In Bethlehem. Koeʻuhi ko e liʻaki mo e tauhi ʻaitoli pea mo e fai angahala. Because we have served idols and have sinned. Taimi ni leva ʻoku fakakaukau ʻa Naomi. So at this moment, koeʻuhi kuo ʻaʻahi ʻa Sihova ki Pētelihema. Because the Lord had visited Israel, Bethlehem. Naʻa ne fakakaukau ke tuʻu ā pea foki ki Pētelihema. She decided to get up and return back to Bethlehem. Fanongo e ongo ʻofefine ʻi he fono. When the two daughter-in-law heard of this, pea naʻa na loto pē ke na muimui ʻia Naomi. And they heard, and they wanted to follow Naomi. ʻI heʻenau mavahe atu ki he hala fakataumuʻa ki Siuta. As they started their journey towards Judah, taʻofi ʻe Naomi hono ongo ʻofefine. Naomi stopped her two daughter-in-laws. Naʻa ne kole ange kia kinaua. And asked them. Ke fai lelei ʻa e ʻOtua kia kimoua. That may God be good with you. ʻO ka ma foki atu ki he ʻapi ʻo homo faʻē. If you return back to your mom's village or house, and that you may find another husband. Tala mai he talanoa naʻa na ʻuma kia Naomi, pea na tangi, pea na talaange, ʻikai ʻaupito, te tau ʻalu pē mo koe. And said, "No, never. I'm gonna go with you." Naʻe ʻikai ke toe mamaʻo atu ʻenau ʻalu. So it wasn't far long into their journey. Toe fekau ʻe Naomi kia Lute mo ʻOpa. Then Naomi said to Orpah and Ruth, mo foki atu ki homo kāinga. To return back to your people. Pea ke foaki atu ʻe Sihova hamo falalaʻanga. And may God give you a trustworthy person. Pea mo foki ki homo ʻOtua ʻoku mo anga hono tauhi. And may you return back to your God that you serve. Tala mai he talanoa naʻe ʻuma ʻa ʻOpa ki heʻene faʻē ʻi he fono. That Orpah hugged and kissed her mother-in-law. Pea tafoki ia ʻo foki ki he fonua ko Moape. And she turned and went back. Mou ʻilo ha meʻa? You know something? Naʻe ʻikai pē ke tau toe fanongo kia ʻOpa. We never heard ʻo aʻu ki he ʻosi ʻa e folofola. Of Orpah up until the end of the story of Ruth. Amen. Amen. ʻOku ʻi ai e kakai There are some people te nau ʻuma that will kiss pea nau pipikitai ʻia koe. And will clung on to you. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. ʻOku ʻi ai e kakai te nau ʻuma And there are some people who will kiss pea nau tafoki nautolu ʻo liʻaki koe. And will turn around and forsake you or leave you. Foki ʻa ʻOpa ki hono fonua. So Orpah returned back to her country. Kae tala mai naʻe pikitai ʻa Lute kia Naomi. But the story says that the Ruth clung on to Naomi. Tau fanongo he lea ko eni ko e pikitai ʻi fē? You know, we heard the word clung. Manatuʻi e tohi ʻa Sēnesi. You know, the book of Genesis. Ko e meʻa pē ia ʻe siʻaki ai ʻe he husepāniti ʻene mātuʻa. The only way that the husband will let go of his parents ki hono uaifi. And clung on to his wife. Ko e lea tatau eni ʻoku ngāueʻaki ki he pikitai ʻa Lute ki heʻene faʻē ʻi he fono. This is the same word that was used from Ruth to Naomi, her mother-in-law. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. ʻOku ou fakaʻamu siasi ke ke maʻu. You know, church, I want you to have Ke te ke fanongo lelei or to listen carefully ki he ʻofa ʻi he leʻo ʻo Lute. The love coming from the voice of Ruth. He naʻe foki ʻa ʻOpa Because Orpah returned, kae pikitai ʻa Lute but Ruth clung on to Naomi. Koeʻuhi ko ʻene ʻofa ʻia Naomi. Because of her love to Naomi. Ko e potu te ke ʻalu ki ai. Where you go, te u ʻalu ki ai. I will go. Ko e potu te ke mohe ai. Where you sleep, te u mohe ai. I will sleep. Ko ho kakai, your people, ʻe hoko ko hoku kakai. Will become my people. Ko ho ʻOtua, your God, ʻe hoko ko hoku ʻOtua. Will become my God. Ko e potu te ke mate ai, where you die, te u mate ai. I will die. Pea te u tanu ai. And I will be buried there. Ke fai lahi ʻe Sihova kiate au. And may God do wonders in me. ʻO lahi hake. Greater. ʻO kapau te ta māvae ʻi ha meʻa. If we are to separate Ka ko e mate pē. But only in death. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. ʻOku teʻeki ai ke u fai ha mali. You know, I haven't yet done a marriage ceremony. Ka te u palōmesi atu kiate kimoutolu ka u ka fai ha mali. But I promise you Ko e folofola eni te u vahevahe. That this will be the scripture that I will share on. Feituʻu te ke ʻalu ki ai. That the place you go, te u ʻalu ki ai. Fanongo ki he leʻo ʻo Lute. I will go. Listen to the voice of Ruth. Feituʻu te ke mohe ai. The place where you sleep, te u mohe ai. I will sleep. Ko ho kakai, your people, ʻe hoko ko hoku kakai. Will become my people. Ko ho ʻOtua ʻe hoko ko hoku ʻOtua. Your God will become my God. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. A daughter-in-law and a mother-in-law. Ko e faʻē pe ko e ʻofefine he fono. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga kotoa kia tautolu. I'm not referring this to us. Ka ʻoku ʻikai ko ha faʻahinga relationship ʻoku manakoa maʻu pē ʻi he nofo fāmili. Ka ʻoku ʻikai ko ha ngaahi vā that remains in the family. Ka ʻoku ou tui ko e sīpinga eni ia ki Pētelihema. But I believe that this is the time of relationship in Bethlehem that we need. ʻOfa ʻa e faʻē ʻi he fono, pea mo e ʻofefine ʻi he fono. That a mother-in-law loves her daughter-in-law. Fefine Mōape. A Moab woman. Taʻetauhi ʻOtua. That does not serve God. Tauhi ʻaitoli. That serves an idol. Ke ʻofa he fefine mei ʻIsileli, mei Pētelihema. To love a woman from Israel who is Bethlehem. That doesn't make any sense. ʻIkai ke fuʻu mahino. Amen. Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Meʻa ia ʻoku tau fiemaʻu ʻi Pētelihema. That is what we need in Bethlehem. Ko ha kau Lute. Ruth. Amen. Amen. Kakai ʻoku nau ʻi heni, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga pē ko e totonu ke nau ʻi heni. You know, the people that are here are not here by mistake. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Ka ko e kakai ʻoku nau fili ke nau heni. But there are people that have chosen to be here. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Ko e kakai ʻoku nau haʻu ki heni. You know, the people that have come here. ʻIkai ko e ʻuhinga pē ko e ʻaho Sāpate. It's not only because of the Sunday. Ka ko e kakai ʻoku nau ʻofa he siasi ʻo Pētelihema. But because they are people who love Bethlehem Church. Kakai ʻoku nau ʻi heni ʻoku nau ʻofa ʻi heʻenau faifekau. The people who are here, they love their pastor. Kakai ʻoku nau ʻi heni ʻoku nau ʻofa heʻenau tokoni faifekau. The people who are here, they love their assistant pastor. Amen. Ko ʻenau ʻi heni, ko ʻenau ʻofa. They are here because of love towards their brothers and their sisters in the Lord. Amen. Amen. Fiemaʻu ha kau Lute. We need Ruth today. He siasi ʻo Pētelihema. In the church of Bethlehem. Ke mou lava mahinoʻi ʻa e faʻahinga ʻofa naʻe maʻu ʻe Lute kia Naomi. So try to understand the sort of love that Ruth had to Naomi. Foki ʻo folofola ki he tohi ʻa Teutalōnome vahe 25. In the book of Deuteronomy chapter 25, Veesi hono 5 ki he veesi hono 10. Verse 5 to 10. ʻOku ʻi ai e kiʻi kupuʻi lao ko eni he lao ʻa ʻIsileli fakafekauʻaki mo e mali. There is this part of the law based on marriage. ʻOku ui ʻi he lea fakapapālangi ko e levirate. L-E-V-I-R-A-T-E. Levirate, it is known as levirate. Ko e lao ko eni. This law, Ka mali if you marry ha tamasiʻi pea mo hono uaifi. And his wife. Pea hoko ʻo mate, ʻoku teʻeki ai haʻana tama tangata. And if they die and they have no son, Ko e lao ko eni, this law, ʻoku ʻohake leva ʻa e tamasiʻi hoko ki he husepāniti kuo mate. Then the next son that is next to the husband will then become Ke mali ia mo hono uaifi. To marry the wife. Pea ka na fanauʻi ha tama tangata. And if they will then bore a son, Heʻikai ke lau ia ko e foha ʻo e foha ko eni he taimi ni, ʻe lau ia ko e foha ʻo e tokotaha ko ē naʻe mate. Will not be counted as the son of theirs in that time, but will be counted the son of the deceased. He naʻa nau fiemaʻu ke ʻoua naʻa liʻekina ha uitou. They do not want a widow to be left isolated. Pea ko e ʻuhinga ko honau kelekele naʻe mahuʻinga ʻaupito ke ʻalu pē. But because the piece of land is very valuable. He hingoa e kakai tangata. And to continue carrying the name of the son. Ko ia ai ko e faʻahinga relationship ko ē ʻo e taimi ko ia. So therefore, the kind of vā ʻi he taimi ko ia. Ko e faʻahinga relationship ʻo e obligation and expectation. Of meʻa ke te tali mai mo e meʻa ke te. Obligate ʻa e fefine ke nofo ki heʻene faʻē ʻi he fono. So that's her duty for the daughter-in-law to still remain. Ka ʻoku ne expect ʻe ia mei he faʻē he fono ha husepāniti. But she expected a husband from the. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, mahino pē. Amen. Ko Lute mo ʻOpa. So Ruth and Orpah. Ko ʻena, ko e lao ia fekau pe ko ʻena obligation ia ʻanaua pe ko e meʻa ʻoku tonu ke na tauhi ki ai, ko ʻena nofo ki heʻena faʻē ʻi he fono. So that is what they were expected, is that they to remain with their mother-in-law. Ka ko ʻena ʻamanaki pe ko ʻena expectation mei heʻena faʻē he fono ke ʻoange hana mali. But their hope or their longing that they want from their mother-in-law is to give them a husband. Ka ʻi he fekau ko ē ʻa Naomi, ʻo ʻOpa mo Lute mo foki atu ki homo fonua. But Naomi's commandments to her daughter-in-law is to return back to their country. Pehē he kau liliu Tohi Tapu. So the scholars then said, Ko hono tuʻusi ia ʻe Naomi that is where Naomi ʻa e obligation pea mo e expectation. Cuts her obligations and her expectations. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Manatuʻi ʻene talaange, ʻe toe ʻi ai ha tama, pea ka maʻu ha husepāniti, pea u fāʻeleʻi ha tama. You remember when she said that if I have a son, Te mo fakatatali ki ai? Would you wait for them? Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Ko ia ʻi heʻene foki ko ē ʻa ʻOpa. So therefore, when Orpah returned, ʻIkai ke ʻi ai ha kovi ʻe taha, meʻa totonu pē ia naʻa ne fili ki ai, he kuo hanga ʻe Naomi ʻo tuʻusi pe fakatauʻatāinaʻi atu ia mei heʻene obligation ke nofo kia Naomi. It is her own will, because Naomi has already ended her obligations and expectations. Amen? Amen. Kae talamai naʻe pipiki ʻa Lute ia kia Naomi. But it said that Ruth clung on to Naomi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Kia Lute. You know, Ruth, ko ʻene lea kia Naomi, ʻikai ke u pipiki tai au kia koe. That I'm not Koeʻuhi ko ʻeku expect ha husband meia koe. Because I am not expecting a husband from you. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Ko ʻeku pipiki tai kia koe. I'm holding on to you. Koeʻuhi ʻoku ou ʻofa ʻiate koe. Because I love you. Pea ko e meʻa ʻoku ou tala, ʻikai ke ʻi ai hano ʻuhinga. So there is no meaning. That doesn't make any sense. Amen, siasi? Doesn't make sense. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. He ko e ʻofa ʻoku moʻoni. Because the love that is real ʻOku māʻolunga hake ia he obligation pea mo e expectation. Is higher or greater than the obligation and the expectation. Amen. ʻIlo e ʻofa ʻoku moʻoni, ne hanga ia ʻo kaniseli ke toe ʻi ai ha expectation For any expectations and any obligations. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Mou ʻilo. You know, Ko e talamai ko ē he folofola. The word tells us ʻOku tau ʻofa tautolu ia kia Sīsū. That we love Jesus. He naʻe tomuʻa ʻofa mai ia kia kitautolu. Because Jesus first loved us. Amen? Talamai, while we were sinners, Lolotonga ʻi he angahala. Christ died for us. Naʻe pekia ʻa Kalaisi kiate kitautolu. Amen? Ko e ʻofa ia ʻoku moʻoni. That is the love that is true. ʻIkai ke tatali ia ke ke faitotonu. It does not wait for you to do right. ʻIkai ke tatali ia ke ke taʻeangahala. It does not wait for you to be clean. Lolotonga pē ko ē ʻetau fai angahala. While we are sinners, Pekia ʻa Kalaisi koeʻuhi ko kitautolu. Christ sacrificed or crucified for you and I. Hallelujah. Fakafetaʻi ʻEiki. Amen. Ko ia, ʻoange ha kiʻi pasipasi ki he ʻEiki. Let us give thanks to God. Mou sio ki hono hanga ʻe Lute ʻo fakatauʻatāinaʻi ʻa Naomi mei he expectation pea mo e obligation. You see how Ruth here ended her obligation and expectation from Ruth. ʻI he liliu faka-Hepelū, ko ʻetau liliu fakapālangi, ʻoku hangē ʻoku kiʻi mistranslate ai ʻa e veesi hono 16. In the Hebrew version, it tells us, ʻOku tonu pē liliu ko eni. You know, this is the Feituʻu te ke ʻalu ki ai, te u ʻalu ki ai. That where you go, I will go. Ko e feituʻu te ke mohe ai, te u mohe ai. Where you sleep, I will sleep. I will, I will. Amen? ʻO tuhu ki he kahaʻu. This points to the future. Ka ʻi he konga ko ē ko ho ʻOtua. But in this part where it says, "Your God," ʻI he lea faka-Hepelū, ʻikai ke toe ʻi ai ha future verb ia, I will. In the Hebrew version, that there is no verb used. Ko e liliu totonu ʻi he faka-Hepelū. In the right, correct version, in Hebrew, your people, ko ho kakai. My people. Ko hoku kakai. ʻIkai ke toe ʻi ai ha will be my people. There is no will. ʻO tuhu ki he kahaʻu. Amen? Mahino pē? Does not point out to the future. Your God, says, ko ho ʻOtua, my God. Ko hoku ʻOtua. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia. And that is the meaning. Fakatatau kia Lute. Based on Ruth. Ko e kakai ʻo Naomi. That the people of Naomi ʻOsi hoko ia ko e kakai ʻo Lute. Have already become Ruth's people. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e ʻOtua ʻa Naomi. That God, ʻOsi hoko ia. Naomi's God have already become. Heʻikai ke toki hoko. It's not something that will become. ʻOsi hoko ia ko e ʻOtua ia. It has already become their God. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Ko e anga ia hono tukuange ʻe Lute ia mei he expectation ko ē naʻe ʻia Naomi ke ne hanga ʻo ʻoange hano husepāniti. And that is how Ruth was able to let go of her expectation from Naomi for a husband. ʻOsi falala Lute ia ki he ʻOtua ʻIsileli. At that time, Ruth has already trusted God of Israel. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Kia Lute. To Ruth. Kapau ko e husepāniti ʻoku ou fiemaʻu. If it's a husband that I need, Falala au ki he ʻOtua ʻIsileli ke ne provide mai. And I trust in the God of Israel that he will provide. Kapau ko e ʻOtua ʻoku ou fiemaʻu. If it's the God, ʻOku ou falala au ki he ʻOtua ʻIsileli ke ne ʻomai. Then I trust in the God of Israel. Kapau ko e kakai ʻoku ou fiemaʻu. If it's the people that I need, ʻOku ou ʻosi falala au ki he ʻOtua ʻIsileli. Then I trust in the God of Israel. Ko ia te ne ʻomai hoku kakai. He is the one that will provide. Ko ia te ne ʻomai hoku husepāniti. And he will provide the husband. Pea kapau ko e fiefia ʻoku ou fiemaʻu. And if it's the happiness that I need, Pea mo e nonga, pea mo e fiemālie. Or the peace or the calm that I need, ʻOsi falala au ia ki he ʻOtua ʻIsileli. Then I've already trusted the God of Israel. Heʻikai ke tatali atu au Naomi ke ke toki ʻomai e ngaahi meʻa. I'm not gonna wait for you, Naomi, to give me this. ʻOsi falala au ki he ʻOtua ʻIsileli, ko ia te ne fai. I've already trusted God of Israel. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Mou pehē ko e hā e meʻa naʻe fuʻu ʻofa pehē ai mo tui pehē ʻa Lute. We question here why Ruth loved and believed so much. ʻOku ou tui I believe naʻe fanongo tonu pē ʻa Lute that Ruth ʻia Naomi. listened carefully to Naomi. Ako tonu pē ʻa Lute And she learned meia Naomi. from Naomi Fakafekauʻaki mo e ʻOtua ʻIsileli. based on the God of Israel. ʻOku ou tui pē naʻe faʻa fanongo ʻa Lute ki ha lotu ʻa Naomi. I believe that Ruth also listened to how Naomi would pray. ʻI he huafa ʻo e ʻOtua ʻIsileli. In the name of Jesus, of God of Israel. Tuku muʻa ke u kiʻi fehuʻi atu. Let me question you this. Ko ʻi ai nai ha taha kuo haʻu ki he ʻEiki koeʻuhi ko ʻene sio ʻiate koe? Is there anyone here that have come to Christ because of him just looking at you? Ko ʻi ai nai ha taha kuo haʻu ki he ʻEiki koeʻuhi ko ʻene fanongo Anyone here ki hoʻo talatalaifale ki he lelei ʻo e ʻOtua? because of just listening to you sharing about Christ? Amen. Ko e anga ia ʻoku fiemaʻu ki heʻeku moʻui. That is the need that we need in life. Ke haʻu hoku fāmili ki he ʻEiki. That my family will come to the Lord Ko ʻenau fanongo ki heʻeku talanoa ki he lelei ʻo e ʻOtua ʻIsileli. and listen to me sharing the goodness of God. Ke haʻu hoku ngaahi kaungāmeʻa And when my friends will come koeʻuhi ko ʻeku talanoa ki he lelei ʻo e ʻOtua ʻIsileli. because of my talk and my stories about the goodness of God. Pea ke haʻu hoku kaungāʻapi And when my neighbors will come, ke nau ʻilo e ʻOtua ʻIsileli mei heʻeku talanoa so that they know the God of Israel pea mo hoku ʻulungaanga. and know my attitude and my character. Pea ko ʻetau fakaʻamu ia ki Belmore. And that is what we need in Belmore. Ke nau haʻu, ke nau fanongo ki he leʻo ʻofa ʻo e ʻOtua. That they come and listen to the loving voice of God. Mei he meʻa ʻoku tau talanoa ki ai. Amen. And what we share about. Amen, Bethlehem. ʻI he veesi hono 18. You know, verse 18. ʻI he taimi naʻe fakahaaʻi ai ʻe Lute ʻene ʻofa kia Naomi. When Ruth revealed her love to Naomi. Veesi hono 18 talamai. In verse 18, he tells us. Naʻe ʻikai ke toe lea leva ʻa Naomi ia kia Lute. Naomi no longer spoke to Ruth. Ka ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ia naʻe ʻikai pē ke toe lea ʻa Naomi kia Lute. Naomi never responded to Ruth. Spoke to Ruth. Pe pehē naʻe speechless ʻa Naomi, koeʻuhi ko e lea ʻofa naʻe fai ʻe Lute. To think that Naomi was speechless to Ruth because of her response. Ka ʻi he faka-Hepelū, But in the Hebrew version, kia Naomi, to Naomi, ko e ʻofa ʻa Lute doesn't make any sense. That Naomi's love, ʻE anga fēfē hoʻo ʻofa ʻia au? How can you love me? Ko ʻIsileli au, ko e Moape koe. That I am Israel and you are a Moab. ʻE anga fēfē hoʻo ʻofa hoku kakai? How can you love my people? ʻOku mau tauhi mautolu kia Yahweh. That we serve Yahweh. Ka mou tauhi moutolu ia kia Moleki. But you serve Moab. ʻE anga fēfē hoʻo ʻofa ʻeku ʻOtua? How can you love my God? Kia Naomi. To Naomi. ʻIkai ke ne ʻilo pe ko e hā e ʻuhinga e ʻofa ʻa Lute. She didn't understand the meaning of love. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Pea ko e talanoa kotoa ia ʻo Lute. And that is the whole entire story of Ruth. Ko hono lēsoni ia. That is the lesson Ke tau ako ko ē mei ai. for us to learn from. Ko e ʻofa. Is to love. ʻOku ʻikai ke ʻi ai hano ʻuhinga. There is no meaning. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. ʻE anga fēfē ʻofa e ʻOtua ia kitautolu? So how can God love us? Ka hili ko ia ʻoku tau liʻaki maʻu pē ʻOtua he taimi lahi. But here we forsake God many times. ʻE anga fēfē ke ʻofa mai ʻOtua kia kitautolu? How can we love God? Ka e taimi lahi, But there's many times tau ʻofa ange tautolu heʻetau ʻaitoli. we love our idols. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. ʻE anga fēfē ke ʻofa mai e ʻOtua? How can we love God? How can God love us? Ka ʻoku faingofua ange kia tautolu ke tau fili ʻe tautolu ʻa māmani. But it's easier for us to choose the world. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. ʻE anga fēfē ke pekia ʻa Kalaisi he kolosi? So how can Christ die on the cross? Koeʻuhi ko e kakai fai angahala. Because of the sinners. Amen. Amen. That doesn't make any sense. Doesn't make sense. ʻIkai ke ʻi ai hano ʻuhinga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. ʻOku ʻikai ke u loto ke u hangē ko Naomi ʻo ʻikai ke toe lea kia Lute. You know, I don't want to become like Naomi and have no response. Ka ʻi he taimi ʻoku ou fakakaukau ai ki he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fai mai kiate au, But the moment I think of God's love towards me, ʻoku ou loto au ke u fakafetaʻi kiate ia. I want to give him the praise. Amen. Taimi ʻoku ou fakakaukau ai ki he ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ʻoku fai kiate au, When I think about God's great heʻikai te u fakalongolongo au. I will not stay silent. Kuo pau ke u kaila au. I must yell out. Fakafetaʻi ʻEiki. To praise God. Fakamālō Sīsū. Praise and thank you, Jesus. Fakafetaʻi hoʻo ʻofa. Thank you for your love. Haleluia. Amen. ʻOku ou kole atu Petelihema. I ask of you, Bethlehem. ʻI heʻene mahino ko e ʻofa ia ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ʻuhinga. In this understanding that the love of God has no reasons. Fēfē ke tau loto lahi. Let us be bold. Ke tau fakahaaʻi e ʻofa tatau. And let us show the same love Ki hotau fanga tokoua. to our brothers Pea mo hotau fanga tuofāfine. and our sisters ʻI Petelihema. here in Bethlehem. Amen. Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Fakatauange pē te tau mavahe atu ʻi he efiafi ni. And as we go on our way this afternoon, ʻOku ʻi ai e kau Lute. there are Ruth among us. Amen. Amen. ʻOku ʻikai te ke loto pē ke ʻofa atu ha taha kia koe. That you no longer just need one person to love you. Ka ʻoku ke loto ke ke hoko ko e Lute, but you ke ke ʻofa pīkitai pehē. want to become like Ruth and love and to cling on to. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Petelihema. Amen. Hallelujah. Praise God. Mālō ʻaupito. Thank you. Mālō ʻaupito. Kāingalotu. ʻOku ʻikai te u fie hā homou ʻao. Ka ko au, taimi lahi falelotu ni. Pea taimi lahi he lotu pongipongi, ko au pē ʻoku longoaʻa taha. ʻIkai ke ʻuhinga ia ko ʻeku ʻai ke fanongo ha taha ki heʻeku lotu. Ka ko ʻeku tangutu pea u fakakaukau ki he faʻahinga ʻofa ʻoku fai ʻe he ʻOtua maʻaku. ʻA Mōsese taʻetaau, ʻa Mōsese taʻefeʻunga, ʻa Mōsese angahala. I'm not gonna be silent. I'm not gonna be silent. Lolotonga e fai he kau hiva kiʻi hiva. ʻOku ou kole pē ke ke hanga hake pē hotau tuʻunga, te ke toe tuʻu. Ka ʻoange muʻa e fakafetaʻi pea mo e fakamālō ki he ʻOtua koeʻuhi ko e faʻahinga ʻofa pehē, ʻikai ke toe lau tautolu ko e hā. Pea ka ʻosi ia ʻoku ou kole atu ki he sekelitali ke ne fakaʻosi mai ʻetau sēvesi. Haʻu kia Sīsū. Māfimafi, ko koe ko e mau Tamai taʻengata. ʻIo. Fakafetaʻi ʻEiki, mau aʻu mai ki he fakaʻosinga ʻo e ʻIo ʻEiki. Feohi ʻoku mau fai he efiafi ko eni. Sīsū. Mau fiefia pē ke mau kei fakafetaʻi. Fakafetaʻi ʻEiki. Mālō kiate koe. Mālō Sīsū. Ko e koloa folofola naʻe tō mei hoʻo Tamai. Mālō Sīsū. ʻE Tamai, he efiafi ko eni, tuku ke tuʻutuʻuni ʻa ʻemau moʻui. ʻIo ʻEiki. Tuku ke hoko ʻemau moʻui ko ha lute ʻOtua he ngaahi ʻaho fakaʻosi ʻo ke ui ai ʻemau ngāue, Tamai. Fakafetaʻi ʻEiki kiate koe. Tuku ʻOtua ke mau ʻalu atu ʻe ʻOtua. Haleluia. Ke malangaʻi hoʻo ongoongolelei, fakamoʻui ha ngaahi laumālie. ʻIo ʻEiki. Ho puleʻanga ʻe Tamai. Mālō. ʻEiki, ʻoku mau hanga hake he efiafi ko eni, fai tāpuekina mai e faifekau ka ʻAloʻofa mai ʻEiki. Fakaʻi ha mālō. ʻAloʻofa mai. Tokoni mai ʻEiki. ʻA e maama ʻoku haʻu meiate koe ʻe Tamai, fakafonu ʻaki hoʻo Tamai ʻo ʻEiki. ʻEiki, tokoni ʻOtua ka mai. Kau mēmipa kotoa pē Siasi ʻo Petelihema. ʻEiki, tuku ke hoko ʻemau moʻui ko e maama. Haleluia. Faʻifaʻitakiʻanga ʻe Tamai. ʻI he kuonga fakaʻosi ko eni. ʻIlonga ha lelei, ha lāngilangi ʻoku mau fou ai, ʻoku mau fiefia ke mau fakafoki. Fakateu ʻaki pē ʻAfiona ʻia Kalaisi Sīsū ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻIo, ko e kiʻi meʻa taha. Fakaafeʻi atu e kāinga. Kātaki, ko e hili ange pē ʻa e ako hiva ʻoku, ko e kiʻi meʻatokoni. Naʻe teuteu ʻe ʻAna Siale kae ʻumaʻā ʻa ʻAmelia Hola he efiafi ko eni ke tau maʻu fakataha. Kātaki pē kau ʻaʻahi ke mou lava atu pē. ʻIo. Samisoni Maama mo e Levu Taumae ʻo finemātuʻa ko e meʻa. Mou meʻa ki he holo kae mau kiʻi sio ange ki he hiva ko ē ki he Nau fie hiva pē nautolu, nau fie hiva pē nautolu ʻana. Mou fekau pē mo kimautolu he hiva. ʻIo, nau ʻalu. ʻIo. Kātaki ʻoua toe fakatuotuai, mou ʻunuʻunu mai leva ki loto ka tau. ʻOua te mou ʻalu, ʻoku ʻi ai e kiʻi meʻatokoni ʻoku teuteu he holo ē. Kātaki pē mou, mou ʻunu mai pea ui atu e kau. Ō mai ʻo tangutu mai ki he hiva. Kātoa, kātoa. He tau ʻaki ʻi Brisbane. Kai, ʻo te ai kau ʻo mai ki he.